Małe lwiątko się nie spodziewa mnie. Żadnego napoju nie wypije. Zakaz picia gazowanego, a tym bardziej słodkiego. Jak wypijesz z puszki czy butelki, w brzuchu będziesz mieć bąbelki, które rozpierają cię od środka, więc żadnych napoi dla mojego kotka. Na napojach jest masa kwiatów hodowana. Chyba kompletnie zbzikowała. Zobacz, jaki dają efekt wspaniały. To może wezmę łyczek mały? O nie, nie. Picie zakazane. Brawo, malutka. Ślicznie rośliny wyhodowane. Sok z owoców jest miam miam. Proszę, lewku, zobacz sam. W owocu jest ukryta puszka. Pycha, aż mi latają uszka. Tata na pewno nie odkryje, co w owocach się kryje. Puszka tak dobrze ukryta, opiliśmy się do syta. Brzuch mam taki napełniony. Złapię siatką te balony. Lecę dziś balonem ku górze, zaraz będę w wielkiej chmurze. Kolorowo tu i pięknie, pozwiedzam w pociągu chętnie. Widzę pawie i barany, o, żyrafa, dzień udany. Król kurczaczek jest na tronie, czarne chmury lecą do mnie. Do ataku moje rybki, zaraz plan mój będzie szybki. Gonią wszystkich, co to będzie, czas uciekać stąd czym prędzej. Teraz ja tu rządzić będę. Wie, weź tę magiczną łóżkę i daj wiedźmie tej nauczkę. Lepiej się nie zbliżaj do mnie, pożałujesz wnet ogromnie. Walki ze mną, rybki, chcecie? Każda skończy w galarecie. Możesz zapomnieć o tronie, burza zaraz wszystko wchłonie. Wszystko tak szybko ciemnieje, co nam może dać nadzieję? Nie uda ci się pokonać mnie! Różdżka twoja nie będzie działała, gdy w galaretce będzie cała. Wygraliśmy! Czas na świętowanie! Przed czarownicą wielkie sprzątanie. Patrz, kolejka wąskotorowa. Puf i zaraz będzie kolorowa. Jeszcze jedna tęcza na niebie i już w podróż zabieram ciebie. Do końca trasy dojeżdżamy. A, w dół spadamy. Patrz, podziemne ogródki całe. Ale jabłka nie chcą rosnąć wcale. Zaraz spadnie deszczyk mrzawka i wyrosną piękne jabłka. Kiedy tylko spadnie deszcz, cały ogród rośnie też. Jabłek koszyk tutaj macie i czym prędzej już smykajcie. Chyba zaraz rozpłaczę się. Dekoracje są tak złe. Tort urodzinowy ci dam. Wszędzie kolor ten sam. Gdy wszystko pokoloruję, na pewno cię uraduję. Impreza jest na całego, jedźcie dalej, gęsiego. Chcę, by poszedł do przodu, a on cofa bez powodu. Chodzi do przodu tylko po suficie, może wy coś wymyślicie. Jeśli go pokolorujemy, wspólny język znajdziemy. Nadal robi fikumiku. Spróbujemy jabłkiem na patyku. Teraz umiem się z nim dogadać. Miło jest innym pomagać. Tak mi wody braknie. Chyba ogon mi wyblaknie. Jaką masz smutną minę? Naleję ci wody i dodam cytrynę. Nadal leży zasmucona. Chyba jest jeszcze spragniona. Nalej wody do wanny. Kilka owoców dodamy. Wypiję ją z apetytem. I poliżę cię językiem. Ale to było zabawne. Hej, teraz chcę polizać mnie. Liznęło buzię orkowego taty. Zaraz wpadniemy w tarapaty. Biegnę nogi za pas, zanim poliżę moją twarz. Aby uciec od tej zwierzyny, użyję sprężyny. Tu na pewno mnie nie liźnie.
Chyba, że sprężyna się poślizgnie. Wpadłem od stóp do głowy. I też jestem kolorowy. Teraz ja będę niemiły. Role się odwróciły. A? Chodź, poliżę cię teraz ja. Nie jest fajna zabawa ta. Już nie można balaskować. Pora języki rysować. W parku dziś spacerowałem. Dziwny kształt tu napotkałem. Więc z magnesem tu przybyłem. Aż swym oczom nie wierzyłem. Wielka metalowa ryba. Cała zardzewiała chyba. Tato, zobacz, co tu mam. Delikatnie postaw tam. Zaraz cię wyszlifujemy. Całej rdzy się pozbędziemy. Dobrze poszło oczyszczanie. Teraz czas na smarowanie, żeby nic ci nie skrzypiało. Dużo ci jeszcze zostało? Bo ja zbiornik już szykuję. Jeszcze tylko pomaluję. Ryba będzie kolorowa. Napływanie jest gotowa. Dobrze, że znalazłem cię. Ciasno ma i męczy się. Większy zbiornik tu pomoże. Teraz masz dla siebie całe morze. Śmiało przez falę gna. Chyba prezent dla mnie ma. Super zakończenie dnia. Razem z rybą pływam ja. Piękny dzień, więc w piłkę gram. O, nie jestem tutaj sam. Może się zaprzyjaźnimy. Świetnie, razem się bawimy. Patrz, jaki samolot mam. Super, ja ci swoją ciuchcię dam. Chowanego bawimy się? Czekaj, zaraz znajdę cię. A, to tutaj jesteś, lwie. Już odliczam, schowaj się. Jak on się tak dobrze chowa? Z klocków czeka na zbudowa. W moim zamku cię posadzę. Każdy gołąb tylko zerka, bo się bawią teraz w berka. Ała, mam spuchnięty palec. Ale płacze biedny malec. Jak podmucham, to pomoże. Jeszcze plaster ci nałożę. Już nie boli, dziękuję. Czemu wszystko podskakuje? Mama, stęskniłem się. Dziś pobawisz się. Chodź, wezmę cię. Nie, czemu, bracie? Szybko dorastacie. Dosyć, wracam tam. Nie będzie dziś sam. Pokonam przeszkodę. Rzucę to na wodę. Skoczę śmiało. To nic nie dało. Znowu mokry cały. Plan mam śmiały. Skoczę tam. O, problem mam. Kształty poznamy. Szybko ruszamy. Sześciany już rozbite. Piramidy zdobyte. O, wylatuję. Smutek czuję. Na to czekałem. Wcześniej się bałem. Nie, nie zabieraj mnie. Jutro pobawisz się. Prawie skończone. O nie, uciekł w tę stronę. Nie czas się kryć. Co to ma być? Tu może stać. Ty idziesz spać. Chyba żartujesz. Zaraz pożałujesz. Co się stało? To się udało? Rodzice, ojej! Nie widziałeś jej? Siostry? Nie. No cóż, może chowa się. Uff, udało się. Tu schowam cię. Przesunę je tam. I z głowy mam. Ała, klocki czuję. Jak cię odczaruję? Wiem, co zrobimy. Miasto stworzymy. Tu cię postawię. Wszystko naprawię. Jest nadzieja. Moc czarodzieja. Niezbyt się udało. O, co się stało? To sny były? Jaki widok miły. Łóżko ci zbuduję. On chyba źle się czuje. Zły mam dzień przez tę stonogę. Szybciej jechać już nie mogę. O, ta zaspa mi pomoże. Utknąłem jeszcze gorzej.
nie zostało czasu wiele. Pora kopać więc tunele. Oby uciec się udało. Wiertło działać mi przestało. Zmienić plany chyba pora. Znowu widzę tego stwora. Nagle coś ją przeraziło. Tylko nie wiem, co to było. Wielka kula fioletowa. Do pościgu jest gotowa. Lepiej by przyjazna była. Wodę chyba by lubiła. Rambo, ramię, chwyci cię. Wiem, z czego ucieszysz się. Mała podróż samochodem zaraz będzie miała wodę. Plum i zanurkowała. W końcu w wodzie jestem cała. Mogę być tu całe dnie. A więc tutaj jesteś, lwie. Wreszcie wpadniesz w moje ręce. Może wody chciałbyś więcej? Spokój już od niego mamy. Do zabawy powracamy.